keroi atruck lapen jangthu keroi atruck kachetong ajok inut apran kedam. Riso ejang atum Dongkamukam arongsopi along Karlitang Sumila Ronghangpi aphan chomrong me kapadodun longji aphan milur kaiponsi arnam ahirjume kehangpipon. Amlet LP School along lo thanbang Purna Bahadur Chetri amethang asai cheklemkledet. Langsomepi arong arat aphan kachechak tekang ateng pen papleng pipedet ajok rong isi thorpaksi tovar kacheselampon. All Karbi Rongsopi Youth Committee atum pen Karlitang Sumila Ronghangpi aphan kachikimo amilur kaipidun. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non neli Karbi Longri Birta kethan abang Sami Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon sinang. Pini Jangmipo niphai 28, Bokajan Police Station kaparlo Hanjanglangso NH 39 atovarpi along arni kangsam porphai kethom ra achitim apor malom ihum jangthu atruck NL 01 L 0110 lapen sangti keroi LP atruck AS 01 IBC 9295 pen kachetong ahir ingtangrak ajok jangthu atruck abang me chodetlo. Laso me kechopon along truck arlo pen nangkechondun tong thekthe ajok inut aphan ke me chopondetlo. Lapen inut aphan abang ke adung arai atum cherapdunsi CHC Bokajan along selangponlo. Adung arai atum tongsekot pen me kapamep atum aphan tongsekot pen pamepponlo. Bokajan Police atum pen adim palidunsi sai dengpon. মানুহ হয়। মানুহ হয়। জ্বলি গ'ল, পূৰা জ্বলি গ'ল। সম্পূৰ্ণ জ্বলি গৈছে। ইমান দেৰি দেৰিকে আহে, ইমান চুপাৰ পৰা কিমান কিলোমিটাৰ হ'ব? মানুহ হয়। শনিবাৰে আহিব কৈছে, হ'লেও এতিয়ালৈকে অহা Riso ejang atum Dongkamukam arongsopi along chingrumsi Karlitang Sumila Ronghangpi aphan chomrong me kedodun longji aphan milur kaiponsi arnam ahirjume kehangpon. West Karbi Anglong Duar Amla constituency kaparlo Sarkro Gudam Ronghang arong pen Sarthe Ronghang lapen basapi kropi atum kedukdet ajoine lapen adung arai along lo kacharli avarsai kavedet ajoine alanglitum asopi akleng aphan bang bang atum ason patheknang parinang pu matha pen Nagaon District Roha along bang ahem mate Karbi Anglong pen angtan bang adim along chobidunlo. Alangli Karlitang Sumila Ronghangpi la ningkan phli sose chet kedodunlo, bonta ningduk meme alangliphan la ningkan phli angbong ahem amatsi chevang longle lapen anparta la ningkan phli angbong alangliphan kachedek kaholo ilitum chechinidunde. Lason thakthaksi kedamtang Jangmipo niphai 22 arni abangke ningduk meme, ning-oi meme Karlitang Sumila Ronghangpi arta ningkan 12 a-osopi aphan Prakash Chandra Borthakur arta ningkan 68 lapen asopo Nayan Jyoti Borthakur arta ningkan 31 ahem ahemphu labang hini atum kachenek kaholo pen cholangremdet aphi alangliphan reng-ak-ak pen me kaichoklo. La-an ili inglong aso mate Karbi akhei aphan nanglangremdet aphi ta ahok akangsai pithekthelo ma? Ningduk meme anpinlo. Ahok akangsai kelong nangji aphan Dongkamukam arongsopi along riso ejang atum chingrumsi ilitum amuso Karlitang Sumila Ronghangpi aphan kachesongpi. Lapen anparta mo non phi lapuson tomon langno kavedetji aphan Prakash Chandra Borthakur lapen Nayan Jyoti Borthakur labang hini atum aphan kokthat pivek nangji pusi riso ejang atum sodak pen kehangpon. We want justice! We want justice! We want justice! We want justice! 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 We want justice! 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 We want justice! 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 Hang the culprit till death! Till death! Till death! Hang the culprit till death! Till death! Till death! Hang the culprit till death! Till death! Till death! We want justice! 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 We want justice! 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 We want justice! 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 Hang Apran che-en ta kali, alangliphan sitame chenep cheklo. Chenepdet aphi sitame, pathilo aphi sitame alangliphan kerosene kedung pen alangliphan sitame methordunlo, ning-oi meme. Kedamtang ningkan sitame dobomlo sitame pini arni abangke alangli helo okdailo pusi nelitum hokponlo. Athe kedamtang ningkan pen sitame ko-an nelitum amuso atum sitame Nagaon punon, Morigaon punon, pining an thoi along kedo kengsang ahem kedo pen alanglitum apran chedam nanglo. Nelitum aphrang angtan kedo ahut ta pining an chesong ponlo sitame pini arni sita badu ta ardi ponpedetlo. Laso ajok pini nelitum Muso Sumila alangli pran sitame dam nangkoklo. Lasi laso adai mate alangli pran kedam lake anahok mate nahok ponpedet nangpo. Alangliphan komat ma kachenek lapen alangliphan komatsi kethi abangphu aphan sitame Bharat adet aron ateng pen alangliphan ingsai pakar pen alanglitum aphan sitame koktha chibi pen alanglitum aphan apran sitame che-endet nangji. We want justice! We want justice! We KSA Jengkha Aropi chunbang Rukasen Tisso Amlet LP School along lo thanbang asai cheramdipin pu arjulongsi kahumridam. Nijang Karbi Anglong District arlo Rongkhang Block aparlo pon Amlet arong along LP School biponlo. Hadak arong a-osomar lo patheknang lapen kapaphihu pen kapaprangdun thekji aphansi bangso Amlet LP School along lo thanbangphu Purno Bahadur Chetri alangliphan sai chedamdipin pu arjulongsi KSA Jengkha Aropi chunbang Rukasen Tisso lapen KSA along klembangphu bangphi atum kahumridam. Lapen kahumridam pen adim along kethekdamlong lapen karjulong ateng pulotangte lapuson lo thanbang atum asai chedamdedet ajoksi kedukdet a-Karbi arat a-osomar atum aphan angtan bidun nangkoklo. Lo thanbang atum jongsi asai chedamver pu asonte angtan bidundedetji apotlo pusi chunbang Rukasen Tisso pen pachinipon. Lapen Karbi Anglong Primary Teacher Association, KAPTA aphan Karbi Anglong atok ano kedo a-school along kachihumridamthuji aphan kachiningripon. Lapen anparta Amlet LP School along lo thanbang akemesen mate ingtangkring alo thanbangsi nangtoi nangji. Atheke non kedobom lo thanbang Purno Bahadur Chetri ke chiklo ejon pen ni 6 ansi damchot titi. Lasi hadak arong amekar Holiram Terang pen kapachinipon alamthe arjupon sena. Oh, ladak ke kopi arong ne di? Dak Amlet. Amlet. Na, Amlet. Chal. Ladak laso school along komatlo master ke? Master ke Nepali, ha, chengcheng bir si do, Purno Bahadur Chetri. Purno Bahadur Chetri. Da penang atum chethan nangliphansi nangpathan toitoi pu, ahok ma laso alam? Mane nangcherap um tha pu ningkan hini thom bak dolo. Ma ladak rong asor ta pu bang ta bang asar ta bang ve ve ti mati bang bang seta inghai jai. Lasi rong asor kadokave atum ta pu isi la beginning committee pen sitame pu kacherapdun ason he. Ama pu thekthe seta la sapsup cherapdun. Te bangso amastor chiklo jon pen phong an bang la school along? Non ason krengdang ahut pu seta batai throksi nerkep dhorok chiklo jon pen ek hopta an bak ba. Lapen arve janglo pulote atovar ta haino amat vangvelo. Vang em ti vangvelo. Vangvepinlo. Vangvelo. Arve janglo pulote. Te labangso school along lo charli osomar bang ko-an bak do? Mane non abang ke la rong api apo atum kahelo Kheroni Jengkha pen chenglok helo vingving toidun erama dak ke non 20 jon bak si do. 20 jon bak si do. La-an si do. Te dak labangso school along teacher bang ko-an bak do? La inutvet lo, Purno Bahadur Chetri la inutvet lo. La inutvet. Seta chevangveve. Oh, mane kevangve si kanglum. Kevang pen te. Te labangso school along managing committee ke komat ikne? President la. President abang aphrang ke Harsing Ingti. Non abang ke? Non ke Mongol Bey puta pu he. Seta latum fix alam ke. Konat ne la Mongol Bey pu Mongol Bey ahem abang hadak si do. La nelitum area lo he. La Amlet ma lo. Te hala alangli Mongol Bey ladak nang school along nangchelangdun ma? Mate? Mane la chiklo jon pho throk si dolang hala aphrang Harsing Ingti pen det la non ke la president kelarthu abang ningkan isi avela. Amat langver mane lang jini langle ne pudek hada lang labang ke. Non si kechelar lang latum. Tangte labangso school along teacher bang kevang bang archat lo di. Ing archat lo kevangve si kevang lo. Laso alam aphuthak nangli pine kachiningri ason do ma? Mane kethe keding atum aphan. Laso alam aphuthak abang ke ahokpet nelitum dak ke atok sitame la teacher kehoi he pen ajoksi along aprek sitame osomar sita helo vingving sita bi nangkoklo. Laso ajoine si, lasi non abang ke, lapen hala mo pen thanbom apurno pu bonta lata kesar apor lapen la tovar kaheno panta dokoklo mene he kevangve ke-ong pu abang, lasi mesen lapen ingtang vut Amonit, teacher si nang. Thek muchot, pi asonte. Miss Chinese pu ya lo. Athema non abang ke sar olo mati a Nepali ta. Amat alang ta kevang ta un-e rem ason ta do kedo. Lasi lapen mane mechet asar pu asonte la osomar atum ta kahelo to dundedet tahai bo. Mane dak methang an abang ke, dak methang school dokoklo lasi dak thang an abang ke. Jengkha pen pherangke Babu Teron, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Lakha 25 Nilip kaparlo Langsomepi arong arat aphan kachechak ateng pen non pu anta sai klempipesi rong arat atum thurpaksi tovar kecheselam pon. Pirthe along ke tovar le mesense te kedam kevang kasiksak ke thepik binong. Lason thakthaksi Langsomepi arong along sorkar pen asontin le kelongdun ta ketangri. Jongdammi Nilip ahavar arlo kaprek kaprek arong anke black topping le pupe ta sangti arlong thok roiroi atovar anke pali rintilo. Sitame non pu arni anta ladak Langsomepi arong abangke tovar delong non pu anta nangleledet. Anparta nelitum becheng barla apor ahut kachehelat kacheheleng inghan langbung pen chenglok osomar atum school kedunji aphan delong kave pen ajok langpon dedat heihui ta dopiklo. Lapen lohan le chojordunji pusitame tovar kememe pen ajok kesung kachechak nangthepik anlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM Tuliram Ronghang lapen MP Horen Sing Bey anparta Bokajan LAC Doctor Numal Momin lapen Nilip MAC Pabitra Rongpi atum nelitum aphan prapjin pen tovar lapen delong nangpiponvek nangji pusi Langsomepi arong arat atum kehang padopon. Anparta kilik nangkelepo apor ahut kachechak tekang alam kopi apotsi paplengpledetlo. Mate vote epak aphan chotlo ma puta aning kipung pen pherangke athengno pachinipon. Lakha 1 Karbi Rongsopi LP School pathu aklam along All Karbi Rongsopi Youth Committee atum pen chepatirpi ponsi kedamtang Jangmipo niphai 22 arni Roha along apap apun kavepin pen kithidun Karlitang Sumila Ronghangpi aphan kachikimo amilur kaipidun. Bangso kachikimo asai along AKRYC amaiphu Biren Singh Ronghang pensi japon. Lapen KSA West Karbi Anglong District amaiphu Bisnu Teron, Hamren Regional KSA Organizing Secretary Humson Teron, Social Workers Hemari Hanse, lapen rong asar Rakesor Terang pen chenglok penang an kethe kiding atum chetongdun. Ahok akangsai longle te kachesong ington nangne pusi hang tarampon. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.